Ab, cas niag yawg Thauj no ob noob tsis qoog li ne. Ntshe muab yawg Thauj ob lub noob no pov kiag ces kuv mam mus nrhiav dua noob xwb os. Yawg Thauj ob lub noob no mas yog noob qauj lawm tsis zoo, muab pov kiag ces kuv mam mus nrhiav dua noob tshiab xwb mas. Niag tsov tom pov thauj laug no na, pheej nroo luj loog dab tsi nram tom tsev tuaj ne, mus saib seb. Niag pov thauj laug. Leej twg cas koj hais koj mus npau taws tag npaum koj na yawg Thauj? Leej twg leej twg li cas? Txawm tim koj niag pov thauj laug koj los wb twb sib yuav tav ntuj li no, me nyuam los muaj txhij muaj txhua. Es hnub no kuv laus lawm, kuv tsis zoo qhov twg ua cas koj tsis hais? Es cas hnub no koj niam tawm tuaj seev yuj yeeg hais tias kuv mas nim noob tsis qoog, kuv mas nim noob tsis qoog. Koj yuav pom koj tseem hais ntau ib tsam koj txha qaub zog nrag koj na. Ob, yawg Thauj, koj noob tsis qoog tias na, thaum ntawd koj mus thov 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 los cov tsis qoog na. Hnub no kuv thiaj tuaj muab hli kuv thiaj hais li xwb los mas. Es koj txawm tsis nco koj ob lub noob thau koj mus thov los kuv cog li los cas? Qaib thiab os, kuv xav ua nej xwb os. Ob, koj niag Thauj koj cas xu luaj li. Cas na? Qaib os xwb tseem xav ua thiab los? Ab, ces koj niag pov thauj koj, koj yuav mus xav xuaj tus xuaj twb yog koj ntag lauj. Qhov kuv hais no mas tsis yog kuv mus muab qaib os ua li cas, ho kuv hais tias kuv tsis xav ua tib neeg lawm, es xav ua qaib os xwb thiaj li nyob ywj siab no na, ua tib neeg khwv dhau no na. Poj niam no mas saib zoo nkaus twb ntse thiab tab sis tseem ntse tau tib tug niag ruam tsawv thiab lauj. Xyov li lus. Koj txiv, tab sis na, hlob tias qev koj rab phom no. Ab, phom tau li cas na? Rab tawv pob. Rab tawv pob. Vim hais tias rab niag ntawd muab hlau ua na, tib rab niag tawv npaum ntawd na, cas muaj rab phom no, xuaj tiag tiag li na. Kuv los kuv tsis paub thiab, kuv mam mus nug hlob. Ua li. Rab niag ntawd muab hlau ua hlau tawv li tawv xwb, pheej tias rab phom, pheej tias rab phom. Cov neeg no mas ruam tiag tiag, yuav tsum muab hloov ua rab tawv no thiab pob. Koj txiv, koj tus mob puas tau zoo me ntsis na? Tsis zoo li koj niam. Tsis zoo ces kuv coj koj mus txhav tshuaj. Ua li los mas. Tsuag na, kuv mus npaj na. Ua li os. Npaj tau ces los ib mus. Ua koj niam, hnub no zoo nkaus huab cua haum lawm es tsis tas yuav mus txhav tshuaj li os. Kuv tus mob zoo zog. Zoo ces kuv mus tsev os. Kuv tus mob ces hu kuv. Li os. Tim xyov cas tsis nkag siab li os. Cov poj niam cov nceb no thaum tshiab mas dav fo nruj nreem xwb, ces ib zaug no qub lawm mas twb lub niag ntsis ntsees xwb. Noj mas tsis qab kiag li lawm. Xyov puas muaj qhov twg muaj cov nceb os zoo noj thiaj li, cov nceb no mas poob peev khoob khoob xwb, coj los puv chaw khoob xwb, ntshe muaj pov tseg ho cov nceb no na. Yog lawm lauj, muab cov nceb qub no ntsis ntsees li lawm muaj pov tseg, tag kis yuav mus nrhiav dua cov nceb tshiab noj thiab qab ntag lauj yom. Kuv hais tias koj cov nceb es ntsis ntsees li lawm noj tsis qab no koj niam, kuv yuav mus nrhiav cov nceb tshiab los noj. Nim no laus ces koj thiaj pom ntsis ntsees los? Koj xav koj dab tsi li ko na? Koj twb hais tias kuv cov nceb mas nim ntsis ntsees tag koj mus cov nceb tshiab noj li. Hais tsis los muaj koj niam, koj cov nceb, koj cov nceb no na, es koj twb khaws tau ntev ntev lawm es twb ntsis tag li no na, ntsis ntsees li na, es twb noj tsis qab li na, es kuv hais tias tag kis yuav mus nrhiav cov tshiab vim tias ntuj nag los lawm ces nceb tuaj lawm thiab ces yuav mus nrhiav cov tshiab los noj no xwb na. Ua los ces kuv mus tsev ntej os. Xav tom poj niam no mas tsis nkag siab tes xyov nws xav nws cov nceb qhov twg thiab lauj. Es yus hais tag nceb no xwb na es tuab qaug nws thiab lauj, nws tseem tuaj muab yus ntswj pob ntseg thiab. Tas tseeb sim neej no xuaj tiag tiag na. Tej nceb no zoo li no yeej tsis zoo noj tiag na, ntsis ntsees li no xwb na. Yus nrhiav cov tshiab los noj xwb, es nws tseem tsis xav noj thiab los cas, nws yuav xav noj cov qub xwb los cas. Tes xyov nws xav nws cov nceb twg li os. Cas kuv muab xav yuam kev loj dhau li os. Kuv tus kheej no na, qub zaub los kuv tsis noj, qub mov los kuv tsis noj, qub dej los kuv yeej tsis haus, qub hluas nkauj los kuv yeej tham kiag xwb. Tham kiag xwb. Na kuv los hais ib lo lus muaj tseeb tshaj plaws hauv lub me qab ntuj khwb no na, hauv lub me ntiaj teb no na. Peb cov me tub hluas txhob mus ntseeg ntseeg hluas nkauj na. Ib txhia me hluas nkauj mas nim hais tias, tsuas yog koj lub siab zoo xwb, ho tom nrau txwm zoo li cas los peb tsis tseem ceeb li os. No tab sis mas kuv muab saib mus saib los lawm, yus mus tham hluas nkauj na, txawm tias yus siab zoo kawg yus hlub tiag na, tab sis yus hnav khaub ncaws ua dog ua dig, mas yus mus txog mas nws pom kiag yus xwb mas nws feej hlo rau tim tej lawm xwb ntag lauj. Li no hais tias tsis tseem ceeb tom nrau no, tsuas tseem ceeb lub siab zoo xwb no. Cov hluas nkauj mas dag tiag tiag. Ho yog tus tuaj tham nws txawm tias lawv tuaj dag ntxiag dag nrog pw xwb los lawv hnav khaub ncaws zoo zoo ua haib haib tuaj mas nws mas txawm siv hais lus luag ntxhi rau lawv ntag lauj. No txhob ntseeg ntseeg na, qhov twg dag tau los peb dag pem kiag li thiab. No zaj nkaus no hu mus rau kuv tus me qub kiav roj na. Kuv thov hais qhia rau koj paub hais tias txawm tias koj tso kuv lawm los kuv yeej tsis khib, kuv yeej tsis chim, kuv yeej tsis npau taws li na. Tsuas yog koj mus tau lub neej zoo xwb. Txawm koj tso kuv lawm los tsis ua cas, thov kom neb sib sib hlub mus txog hnub kawg. Thov kom tag kis koj raug luag ncaws, koj raug luag ncaws. Tas tseeb sim neej no ib tsoom me phooj ywg na, ho lam los pab txhawb nqa kuv tus niam YouTube thiab, ua tsaug ntau. Na nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg na. Yom, tsis paub tes xyov ntawm nej zoo li cas, ntawm peb no ces yog roj tsheb mas kis nto ntuj nkaus. Ib zaug no ces mus tsis taus tsheb li. Xuas kawm ev me nyuam, xa me nyuam mus kawm ntawv xwb tiag, sim neej no tsheb ces tso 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 nram tsev xeb tag. Tsis tas li ntawd yus taug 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 kev khau los yaig tag thiab. Txhob hais txog roj tsheb, ib tsam khau twb tsis muaj nyiaj yuav thiab mas ub nyuaj.